Joy! Iwas germs, iwas sakit. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. DSWD 5. DSWD 5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Oh, ano, nagkaon na kamo? Uya na po ang mga istorya habang kamo nagpapahiwakan sa indong mga kinaon sa programang ISKARAMUSA. ISKARAMUSA. Istorya sa kakanan, ratsada, mano-mano sana. ISKARAMUSA. Digdi po sa DZGB. Marina, intra na sa ISKARAMUSA. Hello! Maray na hapon po! Lunes na naman tabingon yan. Petsa 7 na kan Desyembre 2020. Mag-iriba-iba kita, digdi sa programang ini, alipot sana. Pero tian. Si Mark pala, si Mark Chen, alipot, pero malanit. Pwede ba na halipot, pero maarang. Aprobit siya rin tanani, yun ni. Merry Christmas po! Maski oro alipot siya na. Beta na pagparalo yun, logo. Okay, sige. So, kumusta tabi ang magiging Pasko nindo? Sabi baga kayan, Christmas is just around the corner. Will it be merry or will it be happy? Yan. Marait pa so amigo ko, magiging Merry Christmas. Oh. Ang yari. Yan. Magiging maugma sa amigo ko. Magiging maugmaan sa iyang Pasko. Pati a New Year. Bako? Pero ang spelling kan Mary, bako M-A-R-R-Y. Bako M-E-R-R-Y. M-A-R-R-Y. Pahit siya na? Iyon na yan? Iyon na yan so hanap? Ay, pangyari. Tama man yan, ano? Aprobit siya ng tadaro kaning mga panahon na ini, malipot-lipot. Iyo? Ngayon. Nako, ano so hanap? Pero okay man yan. Okay man yan. Okay. Ano bigo para sabi mo dyan, Pai Awil? Ayan. Okay. Sige. Iyon na yan, oy. Dahil ka na dyan makadulag. Okay. Sige. So, oy, dyan sa park, Peñaranda Park, nag-aagi dyan ako, Burubanggi. Pag-ali ko digdi, mga alas 6, madiklom, Pai Awil. Apira kan mga nagkapira dyan ng mga kahoy na binurugtakan ki mga bombilya. So sa tahaw kan park, may pigahanap kan publiko, so higanting Christmas tree dyan. Sa ibabaw ka yan. Buda sa mga lighting effects. Di pa kung nailing.
Ah? Di pa kung nailinggar, as if na yan ang mamara. Maski mauran. Dati-dati, pag-araw kayo ni baga, o yan ang dakul na, although, ngunya may rason. Dahil pwede ang mga aki magpararuluwas-luwas pagkabanggi o any time of the day, pati ang mga gurang. Pwede ko na bagang magpuro para siya dyan pa awila de. Dati-dati baga, iko dyan ki Paskuhan sa Albay. Pero dalang kayo ng sitwasyon tadigdi, kan COVID, tapos rinetsada kita kay Bagyo, kaya it seems na baka daing mo na kay mga araw ka na kaurugmaan dyan sa park. Ha? Daing mo na. Antara mo baga, stay at home. Iyo baga. Yan ang sitwasyon. Maski digi sa Legazpi, diyan baga sa Sawangan Park, pwede niya magpuro parasyar, may mga dekorasyon man diyan, di, iaralaw manggiraray. So mga nagpaparasyar na diyan, pipaarali, tade mga pwede. Siya na magparaduruman sa mga magurang, kasabay sa mga akin din, mag-ururog malamang. Sa mall, dahil pa man pwede. Pumasirin ka mo sa, inda ko lang sa mga nature park, kung pwede na. Open baga yan. Igaw man yan kay mga dekorasyon para sa Pasko. Pwede man sinda mag-ururog mo dyan. Okay. Anyway, speaking of Pasko, diyan na banggi, mapailaw diyan sa Santo Domingo. Santo Domingo, papailawan ang park diyan, Pugadlawin Park. May mga giniribong kung ano-anong mga arong-arong, tapos kung ano pa man, diyan na banggi, papailawan palan. Congratulations sa LGU Santo Domingo. At least sa mga taga diyan, igwa lamang pwedeng puro pasyaran. Anapot, ano sa mga aki pwede? Sa mga gorang pwede? Yan sana. Pero at least ining mga araw kayo ng dekorasyon, matao lamang inspirasyon na despite kayo ng mga pig-aagian tang pandemya, kan sunod-sunod na Pasko, sunod-sunod na bagyo, tuloy pa rin ang Pasko. Sa ligaw, igwa man dumangki binugtak na giant Christmas tree. I just don't know kung sa iba, sa ibang banwa, digdi sa tuya, kung igwa man kayan. Hopefully, igwa man gayod. Sain? Tabako? Igwa man duman? Very good. Sa daraga, anailing ko dyan, so mga kahoy na pinaro ki mga ilaw, yung mga dito ang pahit. Pero sa Katanduanes, maski gura, mong bugtakan niyang kipaski mga parol, ki Christmas tree, o kung ano pa man, ang Pasko sa inda, mamundo man gilayon. Madiklom ang Pasko sa Katanduanes. Primero, dahil pang tultul na supply ng kuryente. Ikadua, marumduman ninda sa pagrapado kan role. Wala to baga sa pahit sa garo sa Katanduanes, tinamparos, wala to pandok. Role buda Ulysses. Kaya, madiklom, mamundo ang Pasko sa Katanduanes. Iyo po. Ugaring tapos na kita kan sa tuyang oras. Okay? Sige. Sa aga naman tabi. Mabalos po. Edwin Peralta sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minalulo kami sa imo. Dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi din mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan sa muya ang sa imong grasya.
sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kaining virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kaini. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay mantulos. Tawan sa muya ang grasya na maging huwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Kristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alauna-una, Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. tinugutan ng magluluwas sa Quezon City ang mga tao na may edad 16 o 18 anyos hasta 65 anyos kung igwang importanteng dudumanon o babakalon. Base sa pinaluwas na bagong guideline kan QC, kaya kaipuan in company ID, school ID o government ID ang sistema na gustong magluwas sa harong na nasa edad na sakop kan nasabing age bracket. Pagarumdom kan gobyerno lokal na kaipuan ang giya kan mga magurang sa mga minor de edad na maruluwas asin padagos na magsunod sa health protocol araw kan pagsulog ng face mask, face shield, pagugas ng kamot asin imantinir ang social distancing. Iyan po ang bareta. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte. Rexidol Forte, Uragon, banat sa apat. Nescafe, Creamy White, may rollback sa Nescafe Twin Pack. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Downy, Bye-Bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot, sabi ng mga nanay. United Home, Nescafe Original. Nescafe Original, mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Milo everyday. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB.